Ludzie, nie znam co to jest za palenka, nie rozumiem się do palenko, ale ma to 12 metrów. Opatrz. Widzicie? Nie rozumiem się do palenko, proszę. Ma to 12 metrów. Chcę to oskuszać. Widzicie, że to jest palenka, że nie jest to woda. Idę po pucharika i idziemy na to. Na mikrofonu, ej. Nie to. No, idziemy skusić. Wiecie, to naozaj silna, kiedy ma to 12 metrów. Idziemy na to. Widzicie, vaječný likier. Vy ste videli? Vylala som trošku, ale oskúšame, že či to naozaj má 12 metrów, tak jak się tu pisze. Janda komentowała 24, zdzielanie 2 razy. Uvidíme, hej, co to má znamenať. Silný je, vaječný likier, ale silný.